Tere õhtust kõigile! Sissejuhatuseks ma loen ühe teksti. Praegu on aasta 2013. Ja ma loen ühe meenutuse, mis puudutab aastat 1913. Sissejuhatuseks siis endale, aga võib-olla ka homsele Hedvig Evert ja Otto Ojametsa keelemeetodit tutvustavale õpitoale. See, kes on meenutaja, see on eeposte tõlkija eesti keelde, Ilija seotus Seija ja Kalevala tõlkija eesti keelde August Annist. Ja see, keda ta meenutab, on tema prantsuse keele õpetaja ja emakeele õpetaja Johannes Aavik. Kõigist teistest minu nimekaist tuttavaist erineb Johannes Aavik juba sellega, et sattusin temaga kontakti üsna noorena. Juba keskkooli algklassides ja seetõttu tema mõju on olnud võib-olla ka kõige sügavam. See oli 1913. aasta sügisel, kui Fortuna tänaval asuvas Tartu kommertskoolis vanaproua Martensi asemele prantsuse keele õpetajaks tuli mustajuukseline ja sirgeseljaline Monsieur Aavik, kes sai varsti meie õpetajaskonnas kõige silmapaistvamaks. Ma ei või küll ütelda, et ta juba väliselt oli kõige autoriteetsem, aga kõigiti triksis traksis koolmeister, komilfo oli ta küll, ja kandis võrdlemisi haruldast kõvakübarat oktoobrit. Karl August Hindrey kirjutas hiljem, et ta olevat seda kannud isegi nii otse keset pead, nagu seda tegevad ainult natuke põikpäised korraarmastajad. Noh, seda joont võis märgata alles säärane umbes samalaadiline prantsuse kooliga Stutzer, moenar saksa keeles, nagu Hindrey, mitte aga tolleaegsed koolipoisid nagu meie. Aga kõva korra lõi ta klassi ja karmile liistule tõmbas ta isegi meie tuntud logardid, tõepoolest. Kuidas ta seda just tegi? Nagu ikka head õpetajad peamiselt huvitava esitusviisiga, kõigepealt aga oma nõudlikkusega. Ta tarvitas võrdlemisi vanamoelist õpetusviisi ja vana Margot õpikut, kus olid reas regulaarsed tõlkeülesanded. Esmalt prantsuse keelest vene keelde ja siis jälle vene keelest prantsuse keelde. See võis olla igav, kuid see sundis meeles pidama üha uusi sõnu ning grammatika vorme ja neid ikka jälle ka ise õigesti tarvitama. Juba klassi tulles oli Aavikul harilikult kaasas sedeleile kopeeritud tõlgitavad venekeelsed lausenäited. Need jagas ta välja, nii et vaheldumisi iga õpilasrida sai erisuguse teksti. Ja siis ei olnud enam armu aga halastust. Tunni lõpul pidid valmis tõlke ära andma ja järgmisel korral oli su tarkus või rumalus selgesti näha mustvalgel. Üksikuid sõnu võisid ju hädakorral ka õpetajalt küsida, aga reegleid pidid ise teadma ja neid oskama õigesti tarvitada, kui ei tahtnud saada naerualuseks. Nii edenes peatükk peatükki järel, reegel reegli järel, aasta aasta järel. Ja et neid harjutustöid oli tehtud peaaegu iga nädal ning iga ühe jaoks olid sõnad ja tekst korralikult ettevalmistatud, ei võinud ka tulemused jääda küsitavaks. Igatahes tõusis meil prantsuse keele oskus varsti väliskeeltest kõige esimesele kohale, ületades tunduvalt näiteks saksa keele oskuse, kuigi viimase õppimisega oli alatud palju varem. Ja nii võisin kooli lõppklassis juba prantsuse raamatuid enam vähem vabalt lugeda, paremini kui saksakeelseid. Kuid Aavik oskas varakult meie huvi äratada ka praktilise keeletarvituse vastu. Juba algklassides lugesime või isegi laulsime prantsuskeelseid laule, teades, kuidas sel puhul tuleb hääldada ka tavalises kõnes tummi, häälikuid ja silpe. Vanemais klassides aga püüdis ta meie keeleoskust rakendada isegi ilukirjanduse tõlkimiseks. Nii tegin mina ka oma esimesed tõlkekatsed Maupassani novellidest tema hirmu ja õuduse juttude jaoks. Ja lõpuks süandasin ta naljandite ja groteskide seeriale tõlkida ja eestipärastada ühe Richepääni groteski, Roima meistriteos, kus pidin järele aimama isegi meie Eesti arvustajate, Jürgensteini, Hindrey, Douglase ja teiste tööde stiili.
Muidugi nüüd võib ju selliseid teadlikke plagiaate hukka mõista, aga tollal oli see igatahes väga kurioosne. Pärast nägin ja kuulsin, et sellist pastišide tegemise meetodit tarvitatakse ka prantsuse stiiliõpetuses. Hiljem pole meie keskkoolis ega ülikooliski stiiliõpetust praktiseeritud peaaegu üldse, ka mitte otsesel positiivsel kujul, kõnelemata siis veel võõras stiili parodeerimise katseist. On aga aru saadav, et see äratas tollal suurt huvi ning on mulle eluajaks meelde jäänud. Umbes seda laadi oli Aaviku tegevus teistegi keelte puhul, mida ta tookord õpetas. Kõigepealt eesti keelt ja kirjandust, mida meil erakordselt õpetati juba tollal, tsaari ajal, hiljem aga ladina keelt ja eraviisilistel kursustel ka soome keelt. Kõik see oli tolla ajal mitte ainult uus ja haarav, vaid kõike seda oskas Aavik ka omalt poolt teha huvitavaks. Ikka jälle tõstis ta esile emakeele oskuse rahvuslikku tähtsust, selle tundmise ja õige rakendamise vajadust. Muidugi mõjus kaasa ka üldine tsaariaegne olukord ja ikka veel püsiv rahvuslik rõhumine, mida hilisemad noorpõlved enam kujutadagi ei oska. Näiteks kas või seda, et tollal kroonukeskkoolides eesti keele õpetust veel üldse ei lubatud või siis saadi mõned tunnid, nagu tütarlaste gümnaasiumis, välja kaubelda ainult ühiste aktsioonidega. Aavikule antud kirjatöis pidi ikka jälle lõpus esinema ka väike peatükk, kus käsiteldi kõnesolevate küsimuste olukorda ka meil Eestis ja esitati kirjutaja, see on tegelikult Aaviku omi, seisukohti, mis selle või teise puuduse parandamiseks tuleks ette võtta. Muidugi selline normatiivne õpilaste oma seisukoht üldiste küsimuste kohta tundub ehk nüüd ebapedagoogiline ja naiivne, aga tolle ajajärgu õpilastele oli see igatahes haarav ja keele kui sellise vastu huvi äratav, eriti mis puutub eesti keele õigustesse ja arenemisperspektiividesse. Nii tehti õpilased nagu ise ka nende küsimuste kaasotsustajaks, pandi mõtlema, kuidas eesti keelt edasi arendada. Oli loomulik, et see kõiki kaasa haaras ja et keele uuenduse ettepanekud eesti keele lühemaks ja täpsemaks, rikkamaks ja ilusamaks tegemiseks just selliselt ette valmistatud õpilaste peres innukaid pooldajaid ja teostajaid leidsid. Muidugi ei õpetanud Aavik oma soovitusi kunagi normidena, vaid tegi alati teravat vahet veel ettepaneku astmel olevate uuenduste ja ametliku vanakeele vormide vahel. Ja nii sündis see paljude teistegi Aaviku seisukohtadega. Ta oskas neid sugereerida nagu endast mõistetavaid asju. Kõigepealt ta oskas ta sisendada armastust eesti keele, kirjanduse ja kogu eesti kultuuri arengu vastu. Ta oskas veenda, et need temale endale on südamelähedased ja äärmiselt tähtsad, et nad on väärt pühendamaks neile kogu oma elu. Teha kõik, mis vähegi võimalik. See ta isiklik hoiak, see omapärane ohvrivalmidus oligi minu arvates peamine, mille Aavik oma õpilasi võitis ja neile püsiva mulje jättis. See ei tähenda küll, et ta kõigil oleks olnud armastatuim õpetaja, ta oli sageli tujukas, vahel isegi hüsteeriline. Ta rangus hirmutas ära mõnegi logardi. Nüüd jätan natuke vahele. Terve eelmainitud sugupõlv. Nende hulgas ka siin kirjutaja. Tahaks Johannes Aavikule öelda püsivat tänu mitte ainult kui keele uuendajale, vaid kui oma noorusaja parimale õpetajale. Ma valisin selle kirjutuse sellepärast, et kui ma hakkasin mõtlema, kuidas iseloomustada oma õpetamist, mida ma olen ise õppinud või mis moodi ma õpetan, siis tegelikult vist see kõik mahuks pealkirjale õpetamisena õunte pealt. Ühtepidi on need õunad, mille peal ma ise olen kasvanud. Ehk siis need õpetajad, kes on olnud mulle elus olulised. Ja teispidi see situatsioon, ma olen õpetamisse justkui sattunud, kistunud. Need mõnikord ma olen tundnud ennast mõnes mõttes huligaanina, sest ma astusin tänavalt päästma ühte olukorda. Ja seetõttu on natuke selles
õunte pealt seal on ka natuke niisugust, nagu prantslased ütlevad, nonchalance, niisugune teatud muretus, mis ei kohusta ja mis samas, mis võib anda mingise vabaduse. Nii, nüüd ja veel üks asi, miks ma alustasin aavikuga, sest siin on mingid põhimõtted, mis on nende õpetajate puhul, kes mind on elus mõjutanud, on kirjas ühe teise kogemuse pealt varasema. Aga on see nõudlikkus ja on samas teatud vabadus, mingi see omapoolne panus. Ja mõtlesin, kes on olnud ja mida ma olen olnud õppinud õpetajatelt, kes mind on õpetanud. Ja kõige vanem, ma nüüd hüppan küll ühte teise aega, mitte algkooli, aga hüppan ühte teise aega, sest et vanuse järgi on see kõige vanem inimene, kes mind on õpetanud. Ja see inimene on sündinud 19. sajandil. See on Eesti Entsüklopeedia peatoimetaja Richard Kleis, sünni aastaga 1896. Ja ma kontrollisin nüüd enne siia tulekut järele, ta lõpetaski, ma olin, kuulusin ühe tema viimaste õpilaste hulka, sest siis aastal 78 ta lõpetaski Tartu Ülikoolis õpetamise. Ta oli 80-aastane, kui ta hakkas õpetama, kui mina hakkasin tema juures õppima ladina keelt ja antiikkirjandust. Ja mul oli võimalus võrrelda siis küll 18-aastase inimese seisukohalt, aga 80-aastasi inimesi veel, kes hoidsid minu arust, see oli Eesti aegne ülikool, ma sain kuidagi tagantel olen palju mõelnud, need väärtused, mida nad hoidsid, olid teised väärtused, mida kantsid sel hetkel 30-aastased õppejõud, kelles oli teatud minnalasmist, kes pikistid silma kinni näiteks, kui oli tegemist pikerdamisega. Aga Richard Kleis, kes oli osavõtnud vabadussõjast, seda me siis muidugi tollal ei teadnud. Ta oli äärmiselt range ja kõik tunnid nägid välja, nii nagu kirjeldatud mälestus Johannes Aaviku tundidest. Iga tund ta tegi töid. Iga tund küll deklineerimise töid ja küll sõnade töid. Ja see tuli mul meelde, sama see tööde tegemise olulisus või sõnade teadmise olulisus. Ma olen lukenud artiklite sarja 20. aastate algusest, mis on ilmunud ajakirjas Eesti Teataja, kus Johannes Aavik õpetab, et kuidas õpetada keeli. Ja ta ütleb seal, et kolm asja on keelt õpetamise puhul rasked. Ja need kolm asja on esiteks sõnad, teiseks sõnad, kolmandaks sõnad ja kõik. Ja tegelikult see, kui seda meetodit mõelda, siis seda ikka ja jälle, läheb 10 aastat mööda, läheb rohkem aastat mööda, ikka jälle jõutakse tegelikult selleni välja. Ja Richard Kleis oli väsimatu, äärmiselt nõudlik, aga väsimatu. Ja vana mehena ta viskas inimesed välja, kes pikerdasid. See oli ka kuidagi selline... Sellega, kui ta oleks lasknud neil inimestel spikerda või mitte välja teha sellest, mille puhul pigistid teised nooremad, nagu ma ütlesin, silma kinni, siis oleks tähendanud seda, et oleks tõmmanud peale, vee peale ka Tartu Ülikool. Ta hoidis midagi veel. Nii et see mõnikord öeldakse, et sa oled Tartu Ülikooli diplom, mis on saadud nõukogude ajal, aga tolle 5 aasta stuudiumiga saatud diplom, kus õpetajateks olid just need samad. Ariste, kes jäi alles, kui kõik need eestindatud ilusate nimedega mägisted ja kõik saarested läksid ära. Laugaste küll jäi. Ja see sama vaimsus, mida kandis nii Ariste kui Kleis, kui ka Paula Palmeos, kes õpetas meile soome keelt ja kes täpselt samamoodi iga tund tegi tööd. Ma olen mõelnud seda, milline koormus oli see nende tööde parandamine, aga see oli elementaarne asi, see kuulus õpetajameti juurde. Nii, siis nüüd hüppan sellesse aega, kui ma käisin koolis ja minu inglise keele õpetaja, ma õppisin Tallinna 7. keskkoolis, ehk siis praeguse inglise kolledži eelkäijas.
Ja minu inglise keele õpetaja oli see õpetaja, kes selle kooli 65. aastal välja võitles. Pärast kuulsin, milliste raskustega. Sest see oli inglise keele süvaõpe. Soovitati vene keele süvaõpet tookord. Tema oli õppinud ise Cambridge'is. See tundus suletud. Ta oli nagu natuke, et ta oli hingand mingit teist õhku olnud kuskil mujal. Sest see oli, praegu on vist raske juba seletada, aga meil oli selline tunne, et me ei saa kunagi ju siit välja. Niisugune, imelik isegi praegu mõelda, aga nii see oli. Tema oli ka äärmiselt nõudelik, ta nimi oli Leida Vahtra. Ta õpetas esimesest kuni 11. klassine meid. Ta oli äärmiselt nõudlik ja see sama asi, see selline kus regulaarne, süstemaatiline töö ja selline mingi trill ja kohustus, see kuulus asja juurde. Nüüd sellele lisandus üks selline asi, et ta oli väga tugev huumorimeel. Ta suutis ka grammatikat õpetada niivis, et ta esiteks ütles, et ta nimetas grammatikat our grammar boy. Ja siis ja niisugune, mingi sellise suhtega ta kuidagi lähenas asjale ka. Ja õpetaja, kes õpetas meile inglise kirjandust, ütles, meil oli klass jagatud kolmeks, ta ütles, et inglise keelt oskavad kõik gruppid võrdselt, aga te oskate ühte asja veel, meie grupp, kes me õppisime tema juures, te oskate inglise keelest nalja teha. Ja see, ma arvan, see on üks väga suur tunnustus õpetajale. Aga ta oli samas äärmiselt range. Mulle see kuidagi väga meeldis, et kõik inimesed, kes on mind mõjutanud, see on kuskil see rangus, mitte niisugune ka mingi flirt või oma mehetsemine ei kuulu asja juurde. Ma toon ühe näite, ma mõtlesin väga pikalt siis, olles koolis tookord. Me sõitsime klassiga 9. klassis Mihailovskojasse ekskursioonile, see kuulus õppeprogrammi, minna Puškini radadele. Ja ma unustasin küsida raha. Me pidime maksma 10 rubla selleks sõiduks. Ja mul ei olnud seda raha ja see oli viimane päev, kui tuli maksta ja ma mõtlesin, et ma küsin õpetajast, küsin oma inglise keele õpetajast, tohutult elasin seda, ikka kuidas sa lähed ja laenad raha. Meil siis ei olnud kellelgi ju niimoodi raha. 10 rubla oli päris suur raha. Keskmine palk oli 100 rubla enam vähem. Nii et siis arvutage ise kümnendik sellest. Ja ma läksin siis, võtsin julguse kokku, läksin pärast inglise keele tundi. Ja ta ütles, et ma tuleksin, me pidime pöörduma muidugi inglise keeles. Tema poole ma rääksin situatsiooni ära. Ta ütles, et ma tuleksin pärast vaheaega, et ta läheb võtab õpetajate tuast raha kotti. Ta tuli ja võttis selle 10 rublase sealt ja täiesti muretult täpselt samamoodi, nonchalantselt ütles, for good learning, ja ulatas mulle selle 10 rublase. Ja ma mõtlesin pikalt, kui ma viisin seda tagasi, et kas kasutada sama stiili või et ikkagi kuidagi sa õpetajale nüüd samamoodi vastata. Aga tegin täpselt sama žesti pärast sellist sisemist kõhklust ja viskasin ka lihtsalt uljalt, viies selle järgmisel peal tagasi selle raha, mis ma kodust võtsin ja ütlesin talle pärast tunni lõpu, for good learning. Aga ta oli kohe nii, et ta sai, et see on õige. Võib-olla jälle praegu raske mõista ajada natuke teised, et kanda see üle ühte teise aega. See oli selline, et kuidagi tunnustav, ta vaatas mulle otsa. No niuke, rohkem ei olnudki vaja. Aga see on ka inimene, kes on mind väga, väga palju mõjutanud. Ma võtan seda, et nagu ma ütlesin, et see, kuidas ma ise sattusin kooli. Ma sattusin mitte kõigepealt teatrikooli, vaid inglise keelt õpetama. Ja sattusin nii, et nõukogude ajal tuli mõningate riikide viisade puhul sõita Moskvasse viisa järele. Ja üks mu klassiõde, kes oli Nõmme gümnaasiumis inglise keele õpetaja, läks Moskvasse. See tähendas seda ju, et ta ei saanud, see ikka vältas mitu päeva see sõite. Ja ta küsis, kas ma tuleksin tema asemel ühte inglise keele tundi asendama. 9. klassiga oli tegemist. Ja ma mõtlesin, et selge, et ei ole, et ma ei tekitanud sellest erilist probleemi. See oli 90. aastate alguses. Ja ma andsin selle tunni ära ja siis selgus, et selles koolis oli väga suur puudus, nagu vist ka mujal koolides oli puudus inglise keele õpetajatest. Neil olid jäänud tunnid ära üldse. Vahepeal olid need pandud saksa keele õppijatega ühte. Ja siis mingi kuskil kuu ei olnud neil tundi toimunud, siis oli natuke toimunud, siis
jälle mitte, nii et see olukord oli väga keeruline ja siis helistas direktor mulle isiklikult ja küsis, kas ma tuleksin õpetama. Ja siis ma läksin samamoodi natuke muretult. Ja nüüd miks ma ütlesin, et ma tunnen ennast natuke huligaanina, sest ma tulin kõrvalt, tulin aitama situatsiooni. Tema oli väga tänulik, et üldse, et ikkagi keegi tuli. Aga samas ma tundsin mingit, mulle ei olnud niimoodi vastutus, selles mõttes vastutus. Ma võtsin õpiku kätte, alustasime sealt, kus kool oli juba käinud, see oli sügis, umbes oktoobrikuu, neil ei olnudki veel tunde toimunud. Ja ma vaatasin, nad ei saa, et nad teevad nii palju grammatika vigu. Ja et üldse neil on mingi baas puudu. Ja ma panin selle õpiku kuuks ajaks täielikult kõrvale, ehkki me olime programmist maas. Mina ei muretsenud sellepärast, kas me jõuame selle programmi, sel hetkel ei muretsenud ma, kas me saame hakkama või ei. Ja siis ma hakkasin ise koostama neile harjutusi, aga lihtsaid harjutusi. Selliseid ikka täiesti alg baasil ja kõikide lausete kohta küsi lauseid me moodustasime, nii palju kui võimalik. Ja kui me selle kuu ajaga olime saanud selle baasi selgeks, ka niimoodi, et ma tõesti tegin samamoodi igaks korraks töid ja iga kord parandasin ja samamoodi ka jälle nende sõnade töödega, siis me saime väga kiiresti edasi ja mulle üllatuseks tagantjärele. Ma sel hetkel ka ei mõelnud, aga ikkagi me jõudsimegi kevadeks läbi, tegime kevadel ära ka eksami ja ma otsustasin, sest ma arvasin ju igal sageli, ma olen õpetamisega mõelnud, et ma rohkem ei tule, et see on nüüd üks kord. Ja kuna me õppisime koolis pähe Hamleti monoloogi, siis ma otsustasin, et me õpime 9. klassi kevadeks pähe ka Hamleti monoloogi, enne kui nad lähevad oma lõpueksami. Ja me tegime ka selle ära. Nii, siis ma õpetasin neid veel ka 10. klassis, aga rohkem ei olnud see võimalik. Et kokku ma õpetasin Nõmme gümnaasiumis siis 9. ja 10. klassis ja siis ühes 3. klassis. Siis tuli see muutus, et ma sattusin teatrikooli õpetama. Ja teatrikooli ma olisin ka niimoodi õpetama, et selle mõttega, et kõigepealt oli muidugi meeletu vastutus, tundus, et see, kui ma vajun vastutuse koorma all kokku ja siis see, mis mind aitas siiski püsti tõusta, oli see, ma tundsin sellist kohustust. Et mina olen oma vanusega praegu siin, mind on õpetanud need inimesed. Need inimesed olid jälle sünniaastaga 1900 ja 1903, ehk selle aja hetkel ka 80-aastased, Helmi Toffelmann ja Karl Ader, kes ka hiilgasid oma nõudlikkusega, mida ma praegu näiteks naljalt, mulle mõnikord niuke tunne, et on nagu laste terror või kõik, igas mõttes kõik nemad dikteerivad igast asja. Me muudkui mõtleme, et nad ei saa selle või teisega hakkama, lõpuks nad ei saa kingapaela sidumisega ka hakkama. Aga seal oli need, ma ei ole kuulnud, et ütleks teatrikoolis keegi, nagu ütles Karl Ader pärast ühte lavaga eksamit, see on see vald kõik ja kukutati terve grupp praktiliselt läbi. Sellist nõudlikkust ma enam ei näe, ikka kuidagi kogu aeg veetakse inimese läbi. Nii, veel hüpates nüüd veel kogu aeg ühendada seda loovusega, ma mõtlen, tulen nüüd, läksin küll teatrikooli, aga nüüd tulen selle juurde tagasi, või on paperi peal kirjas, on ära juunusteks. Ma mõtlesin, et ma kooli sain, see oli siis 7. keskkool, siis olid ka seal katsed, sel ajal, kui mina astusin sinna kooli. Aga milles seismisid katsed? Ma arvan, see oleks, mida võiks üle võtta. Katsed olid selles, et mitte ei küsitud meilt lugemisoskust, vaid pildi järgi jutustamist. Ma mäletan, mina pidin rääkima pildi järgi, kus oli metsa kukkunud nõukogude lendur. Tal oli punane viisnurk. Aga see situatsioon oli selline, ma mäletan seda hetke, kuidas see mind käivitas samas. Et praegu on imelik mõelda, aga see oli olukord, kus seal tuli edasi fantaseerida. Ma ei mäleta, mida ma rääkisin, aga mäletan seda, et see pilt mind inspireeris, mida on imelik mõelda. Aga nii, et see oli jutustamisoskus, mida ma olen mõelnud edaspidi, nüüd kui ma jõuan sinna, mis ma sel sajandil näen teatrikoolis, siis see on täiesti lonkav asi, pildi järgi jutustamine. Ja üks asi veel, nii et tegelikult ma arvan, see on see, mida me ei saa treenida. Ma tean ühte algklasside õpetajat,
30-aastast noort naist, kes ütles, kui võrd raske tal on, et mingi, kui teatud piirine see treenitus veab välja need lapsed, kes on viidud mingile tasemele ja siis tegelikult nad kukku, siis tekib tegelikult mingi virvar, et kui raske on nendega toime tulla. Aga jutustamisoskuse koolitamine ka kodus, ma arvan, oleks väga tore, mitte see trillimine, see on igal juhul last arendav. Tema fantaasiat. Nii et ma arvan, see, need on õunad, mille pealt võiks õppida need kunagised, mille pealt see 7. keskkooli kunagised sisseastumiskatsed olid. Ja läksin sinna, sattusin sinna kooli niiviisi, et emal oli kõige tuttav, kes töötas haridusministeeriumis ja ütles, et kas sa võiksid proovida. Nii sattun ma Rahumäe kooli, kuhu ma oleksin väga tahtunud minna, kuhu sattusid mu teised lasteakaaslased. Aga eelkõige olen tänulik sellele koolile, et ole sama Leida Vahtra pärast, kes selle kooli asutas, oli üks loojaid. Nii, siis kui ma sattusin teatrikooli, ma olen teatrikoolis õpetanud lavakõnet eri jala, see tähendab näitleja meisterlikust dramaturgiat ja nüüd viimasel ajal, sellel viimasel õppeaastal ka eesti keelt. See oli koolile kõige lihtsam variant, sest ma olen õppinud Tartu ülikoolis 2 aastat Eesti filoloogiat, nagu ma ütlesin siin. Ja et see inimene oli koolis olemas ja et see on selge, et see peab alati olema ju kuidagi arvestades seda kooli. Eks? Ma tean, et eesti keel on ka teistes kõrgkoolides sees, et alati on kuidagi vastavalt sellele koolile see õppekava, mida tehakse. Siis kuskil 10 aastat tagasi järsku sain aru, et õpilaste see sama jutustamisoskus hakkas kaduma. Vaatasin ühe lennu lõpetanud teatrikooli lennu saadet televiisorist ja nad rääkisid nii segast juttu, et mina, kelle jaoks see on kodune teema, eks? Et see räägib minu erialast, ma ei saanud aru, mida inimene tahab öelda. Ja niivis oli mitme inimese puhul. Laused jäid pooleli, rääkimata muidugi kõikidest nendest abistavatest parasiitsõnadest, aga lihtsalt mõtet ei veetud lõpuni. Ja siis need on nüüd need õunad, ehk siis see seltskond, mida ma näen, mis tuleb. Ja vastavalt, ma olen alati nagu kuidagi vastavalt olukorrale püütnud õpetamist muuta. Siis ja ühendada seda ka kuidagi oma erialaga. Et pärast selle saate nägemist ma otsustasin, et hakkame tegema lavakõne tundides sellist asja, et katsume rääkida kõigepealt oma enda esimesest mälestusest. See on teema, mis on igal ühel tuttav, ta ei pea selleks midagi ette valmistama. See on pigem, võib-olla peab endasse vaatama natuke välja selekteerima, kas on minu mälestus nii palju räägitud mulle, minu lapsepõlvest, et see osutub minu esimeseks mälestuseks. Mis ei ole ka mitte halb, eks, aga põhimõtteliselt see, et on teema, mis on inimesele tuttav. Ja tegime ühe eeltingimuse, et ei tohi mitte ühtegi parasiit sõna olla ja lause peab olema lõpetatud. Päris suur konsentratsioon osutus see olema. Samas, kui võtta erialaliselt, siis see oli nagu väike uurimistöö ka. Mis on siis see, mida inimene mäletab, mis on see esimene mälestus? Päris palju asju tuleb kas hirmu või šokina mingi asi, mida võib-olla inimene on mäletanud. Siis sealt me läksime edasi, ikka jälle see sama see rääkimise oskus. Võtsime need asjad teatrikooli seisukohalt reaktsioonid. Et me kõik ju, et laval tuleb mängida väga palju reaktsioone ja ühel hetkel need muutuvad klišeedeks alati, eks ole. Mingi suure sündmuse puhul kas hakatakse karjuma, röökima, kui te olete piisavalt palju näinud seriaale, siis ütleme niisugustes halvemates seriaalides me võime seda näha, mingid nii-öelda klišeelikud reaktsioonid, et enamasti või sageli just võivad olla täitsa kontrareaktsioonid, mida me isegi ei oska arvata. Ja kõigepealt võtsime sellised asjad, kuna nad olid suhteliselt lapsepõlvest välju, äsja lapsepõlv oli neil lõppenud, need reaktsioonid, mida nad mäletavad, kus vanemad käitusid teisiti, kui nad oleksid eeldanud, et mingi asi, miks see situatsioon jäi pärast meelde. Ja siis üldse reaktsioone, mida nad on näinud. Nii et seda andis väga huvitavalt ka siduda õppetööga, millest oli pärast kasume. No,
Toon näiteks ka ühe reaktsiooni, mis me arutasime pikalt. See ühe tütarlapse meenutus vallandas mitmed sellised, nad olid küll väga noored inimesed, tegemist oli kokkupuutega surmaga, aga ta vallandas mitmeid siis ka kuuldud lugusid nende mälus. Selles mõttes noored, et need endi kogemused olid siiski olid suhteliselt napid. Üks tüdruk rääkis oma vanaisa surmast, kuidas vanaema talle helistas, ta oli teatrikoolis, see oli aasta tagasi või paar aastat tagasi juhtunud. Kõigepealt ta vaatas, et tal on mingi 13 vastamata kõnet ja üks ja sama number vanaema, kes oli justkui unustanud ära, et kui inimene ei võta vastu, siis ta ei võta vastu, et ta lihtsalt järjest, noh, aru saadab. Helistas tagasi ja vanaema nõudis, et ta tuleb, et vanaisa on surnud, et ta tuleks sinna kohe. Tütarlaps läks ja nad ootasid koos siis seda surnu autot, kiirabi, mis pidi tulema järele. Ja see reaktsioon, et vanaema selles vanaisa kõrval, ta oli ainult riielnud taga. See oli esimene, see oli šoki reaktsioon. Seda, et me leppisime kokku, sest nad olid olnud üle... Nad olid olnud ligi 60 aastat abielus ja nad olid leppinud kokku, sest nad olid väga noorte inimest on abielnud, et me sureme koos. Ja see oli ainult üks pahandamine ja nut ja pisarat olid kõik hiljem. Ja no, kui te nüüd mõtlete meie elukutse seisukohalt, et, me, et kui on vaja kirjalda kuskil või mängida surma, see muidugi esimene asja on nutmine pisar. Kui huvitav see tegelikult oleks, inimesena väga mõistetav. Ja siis tulid veel mingid lood. Kokemused, kus nad on, kus keegi on vanaema kirstu juures nähes kärbest, mis on läinud üle surnu keha. Need on maal kuskil kaks tütarlast läksid hüvasti jätma ja kuidas neid haaras naeru kramp ja samas oli perekond oli kõrval, kuidas sellise olukorraga toime tule. Nii et see kõik ja niisugused meenutused, mis ühtepidi said alguse sellest, et arendada väljendamisoskust, siis nende ühendamine meie erialaga oli igas mõttes tõhus. Nii, siis nüüd mõtlesin rääkida natuke sellest situatsioonist, millega ma kokku puutusin siis, kui tuli õppekava õppeaine eesti keel. Ja mille ülesehitamine, ka ma sain aru, et tegelikult on see vist hoopis kultuurilugu, mida ma peaksin andma. Sest mõned viimased aastad, ka üle 10 umbes kuskil, ilmselt tuligi see vahe, et kui ma läksin teatrikooli, nad olid loomulikult minust nooremad inimesed, aga me kõik oleme sündinud nõukogude ajal ja mingid märksõnad on täpselt sama. Sa võid öelda mingi märksõna ja iga üks teab, millest ma räägin. Nii ühel hetkel ma sain aru, et ma pean justkui tõlkima mingid asju eesti keelde. Ja siis selle lõpetanud lennuga, kes eelmine kevad lõpetas, nende puhul ma... Mõtlesin, et oleks võib-olla kasulik, et äkki viimasel aastal lugeda mingid teatud artikli, mis on olulised Eesti kultuuri seisukohalt. Mingid sellised, siin oli juttu ka tüvitekstid, eks ole, aga mingid tüvi, kas tüviteemad või tüvimärksõnad, ilma milleta ei saa edaspidi hakkama või mis oleks kasulik teada kultuurimaastikul. Mõtlesin, veel pidasin nõu mõned inimestega erinevas vanuses ja siis alustasin tekstist, natuke pelgasin, 1969 12. loomingus ilmunud Gustav Naani artikkel Võim ja vaim. Kuna see võim ja vaim, seda nii palju kasutatakse, aga kust ta tuleb? Nii. Minule üllatuseks, ma lugesin seda üle hoopis teises vanuses, muidugi vaatasin, milline rebane on ta Gustav Naan olnud, hoopis teise pilguga praegu. Aga see tund läks meil kolmverand tundi üle, ma ütlesin kaks korda, et meil on aeg läbi, aga no nad ei näinud minust välja. See ei omanud tähtsust, meil oli tund, mis me ei hakanud segama ühtegi teist tundi. Nad hakkasid niivisi arutama. Siis lisaks kõikile muidugi Jaan Unduski väga paljud tekstid ja tema Balti ajalugu puudutavad asjad, ehk siis see tema maiskondlik kotkapilk Eesti ajaloole. Siis 40 kiri, väga paljud asjad on see, et nad on koolis õppinud, aga 40 kirja ennast keegi ei olnud lugenud. Ja noortele mõjus see väga inspireerivalt või kuidagi neid käivitavad, nii et see tõttu ma ka seda eesti keele kursust ette valmistades, mida ma aasta jooksul kuidagi taga
käigu pealt kogu aeg natuke kohendades vastavalt situatsioonile ja õuntele muutsin. Siis ma ka sinna panin neid mõningaid eelmise lennuga loetud tekste. Aga nüüd esimest korda puutusin kokku asjaga, millega ma veel ei olnud kokku puutunud. Ma olin lugenud funktsionaalse kirjaoskuse kadumisest ja sel aastal puutusin teatrikoolis kokku, kus üles vahed samas selle seltskonna pealt olid väga suured õpilasi. Kursusel on 16, nad on Eesti erinevatest paigust ja erinevatest koolidest ja nad on pidanud koolides lugema erinevaid asju. Nagu me kõik teame, et ei ole enam kindlat kohustuslikku kirjandust ja väga palju sõltub õpetajast. Aga puutusin kokku sellise asjaga, et üks poiss ütles mulle, kes on tulnud teatrikooli ja ilmselgelt võib-olla on pidanud peast läbi laskma selle mõtte, et ta peab elus lugema õige mitu näitemängu siiski ka läbi ikkagi. Aga ta ütles, et ta ei ole ühtegi romaani lugenud. Ja ta lihtsalt sai läbi sisu kokkuvõtetega. Ja puutusin kogu sellise asjaga, et tekstist aru saamine. Et ei saagi aru, et me hakkasime eesti keelt ja tõlkima. Ma ei ole seda varem kogenud. Niisugust asja ei ole olnud. Ja siis igaks juhuks, et kõiki nende loetud tekstidega tegime seda, et me rääkisime üle, et kas see on õigesti aru saadud. See muidugi ei puudutanud kõik inimesega, lihtsalt omal nahal olen kogenud seda, mida see tähendas. Nii, ja siis veel selle jutustamise juurde tulles üks asi, mida ma olen mõelnud, veel olen üks kasuliku õunana, mille pealt võiks õppida. Ma olen küsinud teistelt ka, võib-olla see tõesti oli ainult sattusena minu algklasside õpetaja. Aga meil oli selline asi, meil oli videviku tunniks nimetati seda. Ma käisin õhtupoole koolis ja see oli see kellaaeg, eesti keel oli siis, kui hakkas hämarduma. Ja et klassis ei pandud tuld põlema ja me pidime rääkima, jutustama lugu, mida me olime lugenud. Ja see oli vist ikkagi, nii nagu siin üks eelkõneleja soomlanna rääkis, et väga oluline on see situatsioon või see meeleolu, milles sa oled, selle tekitamine. See hämardumine, et sa päris täpselt ei näinud tunni jooksul, nii vaikselt läks, kes rääkis, kuidagi käivitus fantaasia, aga see oluline oli loo vahendamine ja keegi, see ei olnud kellegi jaoks probleem tookord, me olime neljandas klassis, ehk siis 10-11 aastased. Aga hiljem ma olen näinud, et see on probleem. Ja nüüd, kui ma rääksin ühele oma tuttavale õpetajale seda, siis ta ütle, või ma olen ka küsinud, et kas kelle on sellist praktikat, on see niimoodi lugude rääkinud. Me kõik ootsime väga seda tundi, aga ma ei ole kuulnud, et keegi kuskilt oleks midagi analoogset teinud. Igatahes too õpetaja, kelle ma rääksin, ta ütles, et ta kavatseks seda rakendada, proovida nüüd ka, et kuidas see töötaks. Aga niisugune elementaarne rääkimine, see on, kui ma läksin teatrikooli õpetama, siis see ei olnud niimoodi prioriteet õpetamisel, aga nüüd see on üks olulisemaid distsipliini osi, olen ma vaadanud. Ja üks kokkupuude on mul, ma käisin, kutsutin mind esinema kokutajate ühingusse, ma ehmatsin ära esimese hooga, et see on natuke logopeediline teema ja et miks meid sinna kutsutakse või no, et mul ei ole midagi kuidagi pakkuda, aga see oli tegelikult väga tore kokkusaamine. Need olid väga noored inimesed, sellised 20-ndates enam jaolt noored mehed, kes, nagu nad kasutasid väljendit, olid kukkunud kokutama. See oli nende väljend, et ikkagi mingi ehmatuse või tagajärel. Ja seal nad kõik kokutasid, mis tähendas seda, et nad tundsid ennast hästi ja nad rääkisid, me rääkisime väga palju, mina rääkisin oma õpetamist, nemad oma lugusid selline, kuidagi väga mõnus õht oli, üks mees rääkis väga ilusti ei kokutanud üldse. Ja ma võtsin lõpuks julguse kokku ja küsisin talt, miks te siin olete, et see ei ole probleem, et te räägite nii hästi ja siis ta ütles mulle, aga teate, kui suurt pingutus see nõuab mult. Ja siis, aga see tõttu oli tal olid kõik laused lõpetatud, vaid see, mis meil, kellele see ei ole probleem.
me viskame ja paiskame, eks. Tal ei olnud mitte ühtegi parasiit sõna selle peale, tal ei olnud, eks ole, aega. Aga raisata. Aga kui me, see oli niisugune, et meelde tuletus, et kui võtaks ennast ka iga kord niivisi kokku, sest igasugune kõneline on tegelikult pingutus, et see ei tähenda, et me ei kokuta. Ma küll täheldasin enda puhul seda, et pärast seda ma hakkasin kokutama mõnda aega. Nagu ühe sõna välja ütlemine, et ajas naermat huvitav, kas see oli tingitud sellest. Nii, et minu õpetuskokemus ka igasuguste muud asjadega on kuidagi on see, et vastavalt situatsioonile ümber häälestuda, mis on olukord. Aga mitte iialgi meeles lasta seda sama rangust, seda sama 100 aastat tagasi kirja pandud mälestust, sest hiljem ollakse selle eest väga tänulikud ja kui kõike seda kuidagi loovalt ikka jälle vastavalt oludele rakendada, siis äkki keegi jälle võtab uuesti teatepulga üle, kes parajasti on selles vanuses, et mingi asja ei läheks kaduma, et oleks pidev järjepidevus. Aitäh!